Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tadzuka bwanji tonse amene tidaumbidwa kapena kulengedwa ndi Mulungu wathu Allah. Pakulengedwa ndi mbuye wathu Allah, sitidalengedwe by mistake. Alayo ali ndi cholinga potilenga, ndiye cholinga chimene Allah subhanahu wa ta'ala adatikonzeracho tizichigwirisa ntchito. Titamaliza kumuyamika Allah ngati mwini wa china chilichonse, ndipo tisayiwale kumufunira zabwino mtumiki wathu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, president wa Islamu, kubanja lake, maswahaba ake ndi ena onse amene adavutikira dini ya Chisilamu. Inu musanabadwe komanso musanabwere, abale Islamu olemekezeka, dini ingakale tingo kuidodadoda kuli wanthu amene adavutikira. Utenga wanga wa lero lino ndi kuipa kosankhana mitundu komanso kufunikira kolumikiza ubale. Utenga wanga wa lero lino umene ndautenga mwadaladala ndi kuipa kosankhana mitundu mu dziko lathu la Malawi ngakhale kuno kujoni mchitidwe umene waukukulirabe anthu kumasangana mtundu mpoti ine wakupulantaya nzanga, wakupulantaya ine wakudedza nzanga, wakudedza ine wakulilongwe nzanga akhala wakulilongwe, komanso ngakhale maliro amene kumasankhana, ngakhale matenda amene kumasankhana. Kodi nkati iweyo mbale wanga ukusankha mtundu kumachita iweyo ndi Islamu, ndiye kuti Qur'ani ukuivomereza? Tikafika mu surati Al-Hujurat juzu ya 26 Qur'an kotsikira ku Madina page 718 sura 49 aya ya 10, mese mmene mumu Allah wayanjanisa ubale. Lero lino zomvetsa chisoni kumwalira munthu wakudedza madedza okhaokha chiunyinji, kumwalira munthu wakusalima masalima okhaokha chiunyinji, kumwalira munthu wakupulantaya mapulantaya okhaokha chiunyinji, kumwalira munthu wakudowa madowa okhaokha chiunyinji, kumwalira munthu wakukasungu makasungu okhaokha chiunyinji. Kodi chimene chicha abale wanga ndi Chisilamu? Abale wanga chimene chindi Chisilamu? Ine ndingosiya kulankhulaku ndibwereso ndi odiyo ina chifukwa yawawa ndi mavuto. Utu ndi moto wa Jahannamu. Ngati mukusankha mtundu kuti wadwalayi ndi wakudedza, ndiye madedza okhaokha akaonane, wamwalirayi ndi wakudedza, ndiye maliro mautenga atiziudzana madedza okhaokha kapena masalima okhaokha kapena mangochi okhaokha kapena mtaji okhaokha. Abale wanga amene wandi matenda zikuchitika zimene zokujoni, wanthu kumasankhana ambali imodzi, muona kuti maliro amwewo akachitika mbali ina kopanda wanthu, maliro wake amwewo wanthu wakeso amwewo omwalirawo kuchitika mbali ina, viwanthu ungokhala nkati ngumbi. Wallahu limusta'anu. Ala atichingirize umene uwu abale wanga ndi unguli pa dini. Mese Qur'ani yalankhula aya ya 10 surati Al-Hujurat kunena kuti innamal mu'minuna ikhwatun, nditudi Islamu ndi Islamu ndi ubale. Fa aslihu baina ikhwaykum, fa aslihu baina akhawaykum, ndiye iniyo muulumikize ubale wanu pakati panu.
wattaqullah la'allakum turhamuna, ndipo mubuope Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, mwina mwake Allah subhanahu wa ta'ala yo angakupangire miinu yachifundo pamene mwalumikiza ubale wosasankhana maliro kuti uyu wakubalaka ife mabalaka okaoka chunyinji pokuti uyu wakuleza madeze okaoka dziko lisilatu abale wanga. Nsilamu ndi nsilamu ndi ubale pankani ya matenda ngakale maliro pa dini yetu ya Kisilamu, shariyati islamia, palibe kusankhana mitundu, palibe ndipo umene wondu umbuli komaso ndi ukape. Mukazawona bantu akupanga nchilidwe nkati umene wo kuno kujonika system kamene kondi kamene kakulira bantu alipa matende wosadziwa dini yawo, kutega tu muntu uchokhala Islamu zaka 19 20 30 koma malamulo adini wosawadziwa umene wose ndi ukati. Timupempe Allah subhanahu wa ta'ala nkati Islamu tienti kala antu tonse wokila chingwe chimodzi wosatayana, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tienti gile chingwe chimodzi ndipo tisatayane. Nchitide wogawana mtundu ndi woipa pa Chisilamu, Nsilamu ndi Nsilamu ndi ubale, ndibwele ndi wodiyo ina mmusimu. Yikamakambidwa nkani ya dini, sima endela dini yokuti uyu ndi Malawi kapena uyu mu India, uyu Ivory Coast, Afghanistan, Saudi chiyani. Kungoti al-muslim kali jasadi wahidu, Nsilamu alikati thupi limodzi pamene popo nkani yata. Ichitu ndi Chisilamu abale wanga. Lelo lino kulumbuli wa ukulu kukufunika bantu mumabodingimu madarasa amene wasu ayike wolumikiza ubale komaso posasankhana utundu. Kuli matenda umbuli wa ukulu, umbuli wosankhana mitundu, ndi umene wakula dziko lonse lapansi. Kaya kwatu ku Malawi nchitidwa umene ulipo, ngakhale kuno kujoni nchitidwa umene ulipo. Ndiye tingapange bwanji kuti matenda ngati amenewa, matenda au umbuli wosankhana mitundu, kuti uyu ndi wakubalaka ndiye mabalaka okaoka, kaya kuno kujoni wadwala adzionana mabalaka okaoka, kuti uyu ndi wakupulantaya ndiye mapulantaya wokawoka azionana, kaya wadwala kaya wamalira umandako azipita mapulantaya wokawoka. Tingapange bwanji abale wanga pa chipembezo chatu cha Chisilamu ngati ifa Islamu? Tingapange bwanji ili libwela ngati funso? Tingapange bwanji inuyo ndi amene mungandipase mayankho, iweyo amene umasankha mtunduwe koma malamulo adini ukuwadziwa kuti Nsilamu mbale wake ndi Nsilamu. Matenda opanda mankhwala wosankhana mitundu mpaka kumafika nthawi zinaso ka system kameneko kumaloweleraso m'mizikiti, kungofuna m'mizikitimo kuti mungokhala mwina anthu aboma limodzi, kukhala nkati za dinizo ndi nkhani ya pakhomo za kumudzi kwathu. Ya watu abale wanga ndi matenda pakufunika pana doka pena ncharamira. Ife wantu abale wanga tili pa matenda, koma tingapange bwanji pakuti matenda yawa kupitililabe. Mumpenya kuno kujoni akudwala muntu wakunchewu, manchewu wokawoka kumaendelana, wamwalira muntu wakunchewu, manchewu wokawoka kumaperekezana za kumanda wosauzana. Ife abale wanga nkati wantu wolengedwa ndi Mulungu komaso nkati Asilamu, malamulo achipembezo chatu cha Chisilamu wosakala malamulo abantu
kapena andani ai koma malamulo ambuye watu Allah subhanahu wa ta'ala nkati ifa Islamu abale wanga pakufunika ifa Islamu tigwire ntchito palimodzi, tigwire ntchito abale wanga palimodzi, ndipo tisatayane. Yikutele ya abale wanga ndi Qur'ani mu surati Ali Imran. Ine yapa aya sindikuuzaniso komaso jusu sininenaso ngakale sura sindinena munenda inena paimwangozi chifukwa bantu fe Qur'ani iyi siti kuiphunzira siti lakule nthawi tili nayo mmalombo ti Qur'ani tiiphunzire, chisilamu chitichiphunzire, ndiye tikachiphunzira chisilamu wallahi china chilichonse wallahi chikhala chopepuka. Matenda osankhana mitundu woti wakunchinji azipanga zinthu za dini wakunchinji wokawoka, zoti wakulilongwe azipanga zinthu za dini wakulilongwa wokawoka, zoti vantu wakudetsa azipanga zinthu wakudetsa wokawoka, zoti vantu wakusalima kapena kotakota azipanga zinthu makaka wokawoka kapena masalima wokawoka, zoti vantu wakuntaji kumachinga kubalaka azipanga zinthu wakuntaji wokawoka. Abale wanga muchisilamu zimenezo mulide, ndipo abale wanga ndikufuna ndilankhule pano umene uwu ndi umbuli komanso pa siku la kiyama ngati sitisintha mbawula ni malo watu. Mmese ndi maaya ambiri yinu mungatsusekadali ya Allah ngati Allah akulankhula kunena kuti wa inna ummahatukum ummatan wahida, yinu vantu nonsenu inu ndinu uma umodzi, ndinu vantu amodzi. Ndiyapezeke wina chifukwa cha nzeru zake za mutu kumadarasa sadapite, Qur'ani sakuidziwa, mahadithi sadawerenge, chilichonse chokusana ndi dini ya chisilamu sakuchidziwa, iyeyo ndi kumasokoneza vantu. Abale wanga imeneyo ingagwire. Mese Allah walankhula mu Qur'ani mu surati Al-Hujurat yomweyi ponena kuti bismillahir rahmanir rahim innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Islamu ndi Islamu kaya wakudeza, kaya wakusalima, kaya wakukulantaya, kaya wakulilongwe, kaya wakuntaji, kaya wakubalaka, kaya wakunzuzu, kaya wakunchinji, kungokhala iweyo Islamu. Tilankhule pano umene uwakwanira ubale ndeka system yakakoma sankhana mitunduka aka umene undi ukape komaso ndi umbuli. Iweyo nkati uli Islamu imvetsese Qur'ani pankhani ya ubale. Allah wati banji innamal mu'minuna ikhwatu, Islamu ndi Islamu ndi ubale. My brothers, koma muzaona vantu lero lino akusankhana mitundu maka kuna kujoni ngakale kumalawi akamalira munthu uyo nkaya kotakota, muzaona kotakota wokawoka chunyinji kumeneko. Wamalira munthu kaya mpolombe, muzaona polombe wokawoka chunyinji. Abale wanga umene undi umbuli. Fasal ahla dhikri in kuntum ta'lamuna, afuseni wodziwa ngati simukudziwa. Chifukwa umene undi ukabe matende yawa ndi amene avuta kuno kujoni mpaka vantu kumasankhana mitundu komatu ndikulakwa koni nkati tikusankhana mitundu mu dziko lapasi lino. Iweyo dziko lindilako, dziko lindilako. Kukhalakhala kuti anthu asankhane mitundu ndiye kuti mtumiki wathu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku Madina sakadamulandira ku Madina. Matenda yawa kutuluka abale wanga kuno kujoni, kuno simalo watu waifeyo, kuno simidzi yatu kujoni, kuno ndi kunchitwa abale wanga. Ndipo nkati system imene isi tisintha chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala chitifika. Chifukwa mulunguyo waulumikiza ubale ndiyeni mukupanga parateti
saika magrupu amene waja ifesi kakalaza malilozi tidakwana munakwana chiyani tidakwana chiyani dziko lisilatu ifeyo si watu ifeyo ndiziumbe za Mulungu ndipo ifeyo kuchokera mu Qur'ani kulankhula kwa Mulungu kukufunika ifeyo kukhala anthu ogwirizana pogwira chingwe chimodzi nkati asilamu. Juzu imene ndi juzu ya 26 surati Al-Hujurat aya ya 10 kotsikira ku Madina, page 718 sura 49. Mulungu pamene pawango kamba za ubale umene wanthu inu lero lino mukuutaya adakuuzani ndani kuti muzisankana mitundu kuno tusiku Malawi ayi siku Mangochi kuno siku Salima kuno siku Dedza kuno siku Ntachi kuno siku Baraka kuno siku Nkhotakota siku Nchinji siku Lowa kuno siku Nzuzu abale wanga kuno ndi kuchoni komanso mwachidule kuti zimveke bwino ino ndi dziko lapansi. Sadalenge bambo wanga waine dzikoli, sadalenge mai wanga waine dzikoli, kapena agogo wanga waine dzikoli, ngakale ma president yose mukwaona mu dziko lapasi amene watu ndi wana sadalenge dzikoli. Mwini wake wamkulu amene wamkulu ndi Mulungu amene adalenga china chilichonse chakumwamba ndi dziko lino lapansi. Abale wanga wolemekezeka tenti lumikizane pa ubale watu kati Isilamu. Tiye tigwire chingwe chimodzi tisatayane tisaonane mitundu tisasanthane. Wallahi chimene chocho ndi chiofyezo pamaso pa Mulungu chifukwa ngati Qur'ani ikunena kuti inu wanthu nosenu ndinu umodzi kuntum khayra ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Inu ndi wanthu wabwino uma wopambana uma wabwino umene mukuwaitanira wanthu ku zinthu zabwino ndi kuwalesa wanthu zinthu zoyipa muzakhalabe wopambana kutekwa moyo uno m'manda mukanjoya manda wanu akakhala owala mukakhalanso wopambana kudzuka kwa m'manda kopitako kwa Mulungu. Allah akakupasani janna chifukwa chakuti inu mwagwira chingwe chimodzi ngati umodzi. Ndili munkhani imeneyi ndisiye pompa koma ndibweranso ndi audio ina. Izizi ngati nkhondo si kutha dziko lapansi kusagwirizana kukumbana kudulirana malire wokwanira kwakuti woife kwakuti ife wakuti amene waba abale wanga ndi matenda. Mese mtumiki walankhula kunena kuti al-muslimu kal jasad wahida. Islamu yekayo kuti Islamu kaya India kaya Pakistani Ivory Coast kaya Malawi kaya Mozambiki kaya Zimbabwe kali jasad wahid ndi umodzi ndi umodzi. Palibe kupambana kuti yawa ndani ayi. Ife ngati Asilamu abale wanga tiye tigwirizane tigwire chingwe chimodzi ngati Asilamu kuti kopitako ngati kuli kumtendere Allah subhanahu wa ta'ala akatiunjike mala amodzi. Tikafika kunkhani ya matenda amenewa yawa ndi matenda ofunika mashuku tapase ntchito, matenda osankhana mitundu ndi matenda oti ngakhale wanthu osankhana mitunduwo kuwapasa mankhwala abufeni kumwa sangachire ngakhala mutatenga nchalamira kuwapasa kuti inu musiye kusankhana mitundu kuno kujoni wanthu osangachira chifukwa pa matenda. Wallahu limusta'anu. Allah atikululukire pa matenda amenewa. Kuno palibe amene adabwera ni nyumba ya mbuye yake kujoni kuno palibe. Ndilankhule pano nthawi zina wanthu amalankhula hamuza amalankhula mwamwano wo amatukwana wanthu kodi akati kutukwana tandiuzani munthu wotukwa nayo amalankhula